YouTube. Pues mi nombre es Kierles Michael T. García y aquí estoy siempre con ustedes ayudándoles a toda cosa. Y pues hoy te vengo a enseñar cómo cambiar el tono de notificación o de llamada o de algo más. Así que comencemos. Suscríbete a este canal para que no te pierdas ningún video de los que siempre subimos. Y pues comencemos. Antes de todo, pues tengo que explicarte dos cosas. Bueno, o mejor dicho, tres. Una de ellas es que tienes que tener internet para hacer tus necesidades. Dos, si tienes un Samsung, no hay problema. Y tres, en Xiaomi sí tienes que tener internet. ¿Ok? Bueno, primero vamos a activar el wifi, que no lo tenía activado. Como aquí pues yo no mantengo datos. Vamos a ver, listo. Ahora vamos a irnos a la configuración de nuestro dispositivo. Ok. Listo. Tenemos que buscar el apartado de sonidos y vibración. Y bueno, una vez estando en el apartado de sonidos y vibración, vamos a tocar en este apartado que sale nada más y nada menos que aquí. Le vamos a dar en este apartado. Ojo, ¿verdad? Es con internet, todo lo que tienes que hacer es con internet. Aquí podrás encontrar todo lo que son efectos de... o sea, pues aquí hay varios tipos de tonos. Pero en mi caso, si tú quisieras elegir un local desde tu dispositivo, o sea, pues de lo que ya trae integrado tu dispositivo, lo que vas a hacer es lo siguiente. Vas a irte... Espérame un momento. Elige un tono de llamada local. Okay. Aquí nos va a decir que queremos, si notificaciones o alarma o teléfono normal, que es para llamadas. En mi caso, notificaciones. Espérate, que yo no sé qué hace esto. Aquí ya me salí. Bueno, vamos a ver. Déjame ver algo. Pero es que parece que está todo raro, Tonos de llamada preinstalados. Aquí era, perdón. Aquí nos va a elegir llamada, alarma y muchos tonos más. Entonces, notificaciones. Yo le voy a dar notificaciones. Hello, Moto. Hello, Moto. Listo. Ya está listo. Y pues ahora pues van a hacer lo mismo si quieren para llamadas, notificaciones y mucho más. Así que espero que les haya gustado este vídeo y nos vemos en el próximo vídeo de la semana siguiente. Así que nos vemos, adiós. Y espero que se suscriban a este canal y nos vemos, adiós.